Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 14, mơ̆ng glông 13 truh pơ 21. Lơm anŭn Yêsu Khua lui anih anŭn, đĭ song nao pơ anih hông kơdông dŏ hơjăn. Hmư̆ anŭn, ană plơi pla rơbat tơkai đuaĭ tui Ñu mơ̆ng djŏp plơi. Trŭn mơ̆ng song, Yêsu Khua ƀuh ƀing ană plơi pla lu lin. Ñu pap ñai kơ gơñu, hăng pơsuaih dŭm tơlơi gơñu yu yuăm duăm ruă. Truh tlam, ƀing juăt tui rai jĕ Ñu hăng laĭ: Anih anai hông kơdông, mông gao laih. Pơglaĭ bĕ ană plơi pla, kiăng kơ gơñu nao pơ dŭm plơi pla blơi gơnam ƀơ̆ng. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Huai kiăng kơ gơñu nao ôh, ƀing gih pô brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Ƀơi anai gơmơi hmâo kơnơ̆ng kơ rơma boh ƀañ tơpŭng đôč, hăng dua drơi akan đôč. Yêsu Khua laĭ: Ba rai pơ anai kơ Kâo. Yêsu Khua brơi ană plơi pla dŏ ƀơi rŏk. Laih anŭn Ñu mă ƀañ tơpŭng rơma boh tŏm akan dua drơi anŭn, angak lăng đĭ pơ adai pơpŭ bơni. Laih anŭn Ñu pĕ pơpha ƀañ tơpŭng kơ ƀing juăt tui. Ƀing juăt tui pơpha kơ khul ană plơi pla. Abih ƀing gơñu bĕ ƀơ̆ng leng kơ trơi soh. Ƀing gơñu pơƀut dŭm aru yah ƀañ rơbeh, bă kơ 12 boh rơing. Ƀing pô ƀơ̆ng anŭn ƀiă 5000 čô đah rơkơi. Ƀu djăp ôh ƀing bơnai hăng čơđai muai. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 18A thŭn anai. Tơlơi Mơak Klă anai či laĭ Khua Adai čem rong brơi kơ ƀing ta gah drơi jăn kah hăng gah pran jua. Ñu pơjing djŏp mơta răm mơnơ̆ng brơi kơ mơnuih ta yua yơh anŭn. Hăng ta thâo laih lu biă mă. Hlô mơnơ̆ng lu lin mơ̆n. Akan amăng ia rơsĭ lu lin mơ̆n. Pơdai kơtor rŏk rŭm lu lin mơ̆n. Ta dưi ƀơ̆ng, ta dưi yua. Yua anŭn yơh lơ̆m ta yua, ta ngă tui Yêsu Khua. Ñu bơni nanao. Kah hăng ta ƀuh anai ƀañ tơpŭng sĕt đôč rơma boh. Mơnuih lu lin. Biă dah lơ̆m ñu mă, ñu ăt bơni. Iâu laĭ bơni mơ̆n. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Samơ̆ tơlơi Yêsu Khua pơjing ƀañ tơpŭng jing lu anai, ta thâo laih pơƀuh mơ̆n anŏ bruă hơduah bơni phrâo Yêsu Khua pơjing hăng kiăng kơ brơi drơi drah Ñu kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta thâo krăn Yêsu Khua khăp kơ ta, Ñu čem rong brơi kơ ƀing ta gah drơi jăn kah hăng gah pran jua. Lơ̆m ta yua gah drơi jăn, ta brơi thâo hơdơr kơ pran jua, bơngăt jua ta. Hăng ta amăng bruă hơduah bơni, jing lơ̆m pô hơduah mă ƀañ tơpŭng, Ñu iâu laĭ: Bơni kơ Ama Adai Khua rơngit lŏn, yua kơ Ih brơi kơ ƀing gơmơi ƀañ tơpŭng anai, jing mơ̆ng đang hmua hăng bruă kơnuă drơi jăn pran jua mơnuih gơmơi. Gơmơi pơyơr kơ Ih, rơkâo Ih pơjing brơi añăm mơyang, jing añăm mơyang, brơi pơhơdip brơi kơ ƀing gơmơi. Anŭn yơh, hmâo tơlơi mơyang kah, hmâo tơlơi hơdip djŏp djai. Kăn kơ tơdah ta huă, ƀơ̆ng huă, kah hăng ta juăt anŭn, samơ̆ tơdah ta ƀu pơmĭn ôh kơ tơlơi mơyang, tơlơi anŭn ƀu hmâo yua kơ ta đơi ôh. Sa gah drơi jăn. Hăng tơdah ta ƀu kơđiăng rơnŭk anai, ta ƀơ̆ng djơ̆ jrao pơgang arăng mơ̆n amăng djŏp mơta. Ta iâu laĭ, ta bơni, hăng ta yua, anŭn yơh jing hiam kơ ƀing ta. Hăng ta hơdơr kơ drơi drah Yêsu Khua. Ta ƀu lui ôh, ta nao jơnum tơdua hăng čơkă tŭ. Tui anŭn yơh či jing tŭm tĕk brơi kơ ƀing ta. Gah drơi jăn kah gah pran jua. Hăng anŭn djŏp mơta, gah drơi jăn kah hăng gah pran jua ta pơpha nao rai. Ta yua hrŏm amăng khul ƀing ta. Ƀu djơ̆ ta yua ha čô jăn ta đôč ôh. Biă dah lơ̆m ƀơ̆ng huă gah drơi jăn ta ăt pơmĭn brơi kơ sang anŏ ƀing ta hăng ƀing pô pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn yơh ta gum djru nao rai. Hăng lơ̆m čơkă tŭ drơi drah Yêsu Khua, lơ̆m anŭn ta ăt pơmĭn hơdơr kơ abih bang mơnuih mơ̆n, mơ̆ng sang anŏ ta truh pơ plơi pla ta. Hăng lơ̆m anŭn yơh ta iâu laĭ brơi kơ abih bang mơnuih. Lơ̆m ta bưp hrŏm hăng Yêsu Khua, ta thâo laih Yêsu Khua amăng anai lĕ ñu pap ñai brơi kơ ƀing ta. Ñu lăng ta, ñu pap mơ̆n. Hăng ñu pơsuaih brơi kơ dŭm tơlơi yua ñuăm duăm ruă ƀing ta amăng anai. Lơ̆m jĕ giăm hăng Yêsu Khua, ñu pơsuaih brơi kơ ƀing ta yơh. Gah drơi jăn, kah hăng gah pran jua. Gah pran jua ta thâo laih, ta hmâo lu tơlơi ruă tă mơ̆n. Ƀu laĭ ta gah drơi jăn. Yua anŭn yơh ta đuaĭ tơki pơ Yêsu Khua. Ñu yơh pô nai ia jrao. Ñu dưi pơsuaih hăng pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Dŭm tơlơi ruă tă ta, dŭm tơlơi sat răm ta. Tui anŭn yơh, lơ̆m amăng tơlơi ƀơ̆ng huă anŭn, Yêsu Khua pơsuaih brơi kơ ƀing ta, pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh ta hơdơr bơni nanao kơ Yêsu Khua. Iâu laĭ bơni kơ Ama Adai, Yêsu Khua, Jua Adai. Lơ̆m ta yua djŏp mơta tơlơi anŭn. Anŭn yơh Yêsu Khua rĭm hrơi ñu čem rong brơi kơ ƀing ta, gah drơi jăn hăng gah kơ pran jua. Kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip, hăng tơlơi hơdip mơyang hlŏng lar. Tui anŭn kah jing hmâo yua kơ ƀing ta biă mă. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.